иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Шәҵеицәа рыгәаӷьреи рфырхаҵареи наунагӡа аҭоурых аҿы иаанхоит. Рыԥсы зыхҭнырҵаз Аԥсны шәадныҳәалазааит. Ҳаҭырла, Гагра араион ахадара аиҳабы Хагәышь Иури Леуа-иԥа. Сынтәа жьҭаара 6 ҳтәылаҿы Гагра араион ахақәиҭтәра 30 шықәса ахыҵра азгәарҭоит. Уи инадҳәаланы Гагра ахадара аԥшьгамҭала аҭоурых аҿы акрызҵазкуа жәылараан иҭахаз 112-ҩык аибашьцәа рҭаацәарақәа рԥылараан урҭ рџьабаа ахә ҳаракны ишьо агәалашәаратә ҳамҭақәа ранаршьоит. Убас араион ахадара ахаҭарнакцәа аныҳәа алагамҭаз иаҭааит Аҟәатәи, Очамчыратәи араионқәеи аҳҭнықалақьи. Афырхаҵа дзааӡаз, афырхацәеи рҭаацәа, алаӷырӡи, ахьааи, агәырӷьареи, агәырҩеи зцу иааиуа аныҳәа, Гагра араион ахақәиҭтәра 30 шықәса ахыҵра шәыдаҳныҳәалоит. Шәара ишәааӡаз аҵеицәа рҩызцәа Аԥсны иҟамызҭгьы, иахьа абри аҩыза аныҳәа ҳаԥымлар ҟаларын. Шәҿаԥхьа ҳхырхәаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит Гагра араион анапхгара ахьӡала. Иахьатәи амш азы Гагра араион анапхгара раԥшьгарала араион ахақәиҭтәра 30 шықәса ахыҵразы ахьчареи ахақәиҭтәреи зхы ақәызҵаз 112-ҩык Аԥсны аҵеицәа рҭаацәара рзы агәаларшәагатә ҳамҭа хәыҷқәеи аԥаратә ҳамҭа хәыҷи араион иалшаз иахьа гәыкала шәнапаҿы ишәҳаркыр ҳҭахуп. Аҟәа араион аҵеицәа рҟынтә ԥшьҩык Гагратәи ажәылара рыԥсҭазаара ахҭнырҵеит. Аԥсны афырхаҵа Завер Тәанба, иара убас агәымшәаразы амедалқәа занашьаз Славик Кәырикба, Ҭемраз Аҩӡба, Зураб Челиӡе рҭаацәа аиԥылара иалахәын. Еизаз зегь иааиуа аиааира амш рыдиныҳәалеит Аҟәа араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Антип Мархолиа. Ҳашьцәа, шәанныҟәозаалак абзиа иатәны шәныҟәо Анцәа шәҟаиҵааит, шәманшәалахааит, аибашьра уаҳа ҳҿар ирымбааит, иҟамлааит, аха еснагь агәаҽанызара аҭахуп, иҳамоуп иахьа ашәара, амра агыларахь ижәдыруоуп, убри аҟнынтә еснагь аҿар бзианы иааӡалатәуп, аҿар бзиа аҵагыланы иҟоуп Аҟәа араион, аҿар бзиа ахадара шәаҵаҩын шәыҟоуп Гагра араион. Шәеидгыланы, шәҳәоу еиқәыршәаны аус жәур, нас абарҭ иҭахазгьы ҳаҷкәынцәа, зны-зынла ингәанҵуагьы изҳәогьы ыҟоуп, баша ҳаҷкәынцәа иҭахеит ҳәа, убри ирымҳәаратәы. Абзиара еснагь иҟало, абзиара шәаҭәашьаны Анцәа шәҟаиҵааит. Ажәеизымшьрааноуп Гагра данҭаха са стәы, сара уи ахаҵара уамак изыҟамҵаӡеит. Аха шәнеибац, шәнеибац аԥсуаа рыҷкәынцәа анырҳәа, имшәаӡакәа, рнапы заҵәыла ҳаҷкәынцәа қәԥаны аиааира иргеит. Абри уажә иахьа даҽа ԥшьымш, хәымш рышьҭахь аиааира дуӡӡа Аԥсынра иагаз аҵеицәа ӷәӷәаны рхы ақәырҵеит, 4000-ҩык рҟынӡа ауаа. Абра уажә сажәа сыланагылар, абра абольница неисаны, иахьеиԥш исгәалашәоит, 200-ҩык ауаа адын еиԥш иҭаҵаны убра иҭаҳгон, ҩыџьа ҭыԥҳацәа ыҟан. Иагьа убас иҟарҵаргьы анацәа, абацәа ргәы дырӷәӷәеит. Избанда, аиааира ҳзымгар, агәыӷәӷәарагьы зыҟалаӡомызт, ҳагьықәӡаауан. Аха иахьа ааԥсара ду иҟарҵаз шәара шәзоуп изыҟарҵаз. Шәа шәахаанхоит. Шәаԥхьаҟа аԥсҭазаара бзиа шәоуааит. Шәхәыҷқәа ишәааӡо бџьарла еибашьуа иҟамлааит. Ааӡарада, ахьчарада, ахәмаррада, ашәаҳәарада шәыҩнаҭагь ҟамло Анцәа иҟаиҵалааит есқьынагь. Анаҩс аҳҭнықалақьтәи ахадара ахыбраҿ имҩаԥган фырхаҵарыла Гагра ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз аибашьцәа Анзор Кәарҷелиа, Ҭемыр Коӷониа, Лавренти Бранӡе, Нурби Аҩӡба рҭаацәа злахәыз аиԥылара. В преддверии Дня освобождения города, столицы нашей страны, и Дня Победы, так вот была инициатива администрации города Гагры вспомнить ребят, которые сложили свои головы за освобождение нашей Родины, за освобождение нашей столицы, ну и Гагры, разумеется. Вот. Поэтому вот с такой доброй миссией, я думаю, очень памятно всё это. Мы всегда должны помнить своих героев, всех ребят, кто сложили головы за освобождение нашей Родины. Поэтому вот сегодня в гостях в городе Сухум находится администрация города Гагры. У них есть определённая миссия, сейчас они вам сами всё расскажут. А мы рады вас всегда видеть, всегда в вашем распоряжении. Гагра аиааира, Гагра ахақәиҭра раԥхьатәи, аԥсуа жәлар раԥхьатәи аҳәынҭқарра аиааира иаҳгаз ауп. Ари аныҳәа даараӡа иҵаулоуп. Ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан араион анапхгара убас иаҳӡбеит. Абри 112-ҩык рҭаацәа ҳрылсны ҳаиқәшәар ҳҭаххеит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭаххеит. Насгьы ҳамҭа хәыҷқәакгьы ҳаманы ҳааит, абри иахьа абра шәанаҳшьыр ҳҭахуп. Валентина Џьынџьал-ԥҳа лԥа заҵә Ҭемыр Коӷониа ари ажәылараҟны дҭахеит, аҵеи длызнымхеит, аха Аԥсны изызҳауа, лԥа аҭынч ԥсҭазаара ззааигаз аҿар дрызгәдууп. Ус иахәҭазар акәхарын, ахаҵа дзиуа уи иазоуп. Ахаҵа иԥсадгьыл анеимыхьча, уи дуаҩуп ҳәа сара дсыԥхьаӡаӡом. Ихы зқәиҵаз уи ишьҭамҭа ҳәа ихьӡала сара аӡәгьы дсызнымхаӡеит, аха исымоу, сызхәаԥшуа, егьырҭ аҿар санрыхәаԥшуа, сгәы еизҳауеит. Иҭабуп идуӡӡаны иахьшәхамышҭуа, шәџьабаа бзабаан ишәԥылааит, Аԥсны абзиара Анцәа иҟаиҵааит, ҳмоҭацәа абџьар ркуа иҟамлааит, ахақәиҭра иҳамоу нагӡара ақәзааит. Гагра араион ахақәиҭтәра 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара иазку Гагра араион ахадара еиҿнакаауа аусмҩаԥгатәқәа рахь афырхацәа рҭаацәарақәа ааԥхьара рырҭеит. Гагра араион ахақәиҭтәреи ахьчареи рхы ақәырҵеит 112-ҩык аҵеицәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зхатә гәаԥхарала Аԥсны иааны еибашьуаз 16-ҩык. Убри аҟнытәи еизаку аиԥылара жьҭаарамза 3 рзы Гагра ақалақь акультура аҩнаҟны имҩаԥаҳгоит. Ара еиҳараҩык Гәдоуҭа араион иалҵыз роуп, 61-ҩык, иара убас Гагра араион иахьаҵанакуа рҭаацәа рхылҵ абра акультура аҩнаҟны иааганы абарҭ аҳамҭақәа рыҭара абраҟа имҩаԥаҳгоит. Жьҭаарамза 6, араион ахақәиҭтәра амш аҽны Гагра ақалақь Аԥсны афырхаҵа Даур Ахвледиани ихьӡ зху астадион аҟны имҩаԥгахоит араион ахақәиҭтәра иазку аныҳәа. Ари аныҳәахь ааԥхьара рымоуп иҭахаз рҭаацәа зегьы. Гагра араион ахадара ахаҭарнакцәа, Гагра ахьчараан иҭахаз Тҟәарчалтәи аибашьҩы Альберт Гәынба, насгьы Очамчыратәи араион аҵеицәа Роберт Кәарҷиа, Роман Аршба, Нодар Адлеиба, Александр Киут рҭаацәа ирԥылеит Очамчыра ахадара ахыбраҟны. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рахь ааԥхьареи агәалашәаратә ҳамҭақәеи рнапы иадыркит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.